Tong Thok Achaima sal Yapri Debbarma bisi brum brum nok kifili faitong nini Achaima sal okra chakra te kaitorni hamari bai kolok kotor engai rengsringni yakli kawi thinangni chati engai sinimung manai tongdi bisidok kamani otong thokni salo nini babu dipok Debbarma te nini ama roboloxmi Debbarma khani hamjakma te ruwaya foru nono babaini bukhakni nini achusong bisurai Debbarma te Chandaram Debbarma te nini achishong Budulaxmi Debbarma Mongolaxmi Debbarma nini yong jela Monus Debbarma te nini yong brei Budulokhi Debbarma no kari nukhogni Joto nini bai te nini darashong bebak no hamjakma te irwaya faro abono kari chini nokbar news ni bukhakti bo nono hamjakma te irwaya faro akai dor bonu kungok khak jangai abo bini tini Achaima ne salmari kai do dini ora parane ngoi ta khok boku ngoi bini Achaima salno khom do dom kai palanya ne bagai singku khumbaija bukura kai do ngo Pandao pai thak jora nung khumbai jongdi te kai do oba hai keino bini Achaima sal mol sal brum bisi kolok ngoi jongoi thumana ne bagai nung bono chupati te bini torthini lokniwo bini lekha korabo bonu khungok khak jangai jongoi thangmana ne bagai nung bono chupati sobre kai do oba hai keino langwa tongsa bonini sazu kaha mungoi kamiwo mothawo protibesi bai kaham ko chongoi thangtiniwo nung bono subadi o kai tro ba hai kaino bono nai kol nai bini mapha nung brok no ba hina subadi brok nai thokai tu dului saboi tori logoi kurung thai ti sakiniwo kurung tiniwo kai to nung brok no gian budu lot kai tro bo o panda nung bai thangtong nung subadi o panda no chung sa nai thok lai nin tini ya pharo ji sunu mo tulsa